Halo sahabat Kifari, gimana nih di daerah kalian semalam diguyur hujan nggak? Ya, di tempat kontrakan yang saya tinggalin di daerah Bandung Barat, Kota Padalarang, Jawa Barat, semalaman diguyur hujan. Alhamdulillah, pagi hari ini tidak menyiram, tanah masih keadaan lembab. Seperti yang teman-teman lihat, tanaman hijau segar, alhamdulillah. Semoga dari hujan semalam ini membawa keberkahan, manfaat untuk para petani Indonesia. Semangat berkebun.